сен и ол ұлғайға ши ол қызға и ол ұзаққа we біз you олар they жоқ you сіздер they олар my менің you сенің his оның your оның it's оның our біздің your сіздердің they олардың me маған your you саған him him оған her оған it's оған us us бізге you сіздерге they оларға mine менікі your сенікі his онікі yours онікі ours біздікі your сіздердікі they олардікі myself мен өзім myself мен өзім yourself сен өзің himself ол өзі herself ол өзі it self ол өзі ourself біз өзіміз yourself сіздер өздеріңіз themself олар өздері сілтеу есімдігі this мына this this олар жоқ мыналар that анау сөз аналар who кім what не which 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 қайсысы when when қашан where қаш қайда қайда how how қалай қалай how many қанша how much қанша how far қанша уақытта how long қанша уақытта how much ой how far қанша алыс иә қанша алыс how long қанша уақыт how well қанша жақсы everything барлық зат everybody барлық адамдар everywhere барлық жерде everyone әр адам something бірдеңе somebody біреу somewhere қай жерде кейбір жерде someone кейбір адам кейбір адам anything anything барлық anything барлық anybody барлық адам anywhere барлық жерде anyone бір жерде ма бұл жерде any сөйлемнің сұраулы түрінде кіреді ғой сондықтан қандай бір зат қандай бір адам дегеніміз дұрыс болар болмыстық есімдік no nothing ештеңке nobody ешбір nowhere ешбір жерде no one ешбір адам так сонымен болды иә барлық зат есімдерді айтып шықтық бірақ